Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. Dis tɛm, wi wan kam na Gɔvmɛnt Waf. Frɔm Gɔvmɛnt Waf, wi go waka go King Jimmy. Bɔt dis na on a Sunday. Udat mɛmba dis stɛp na Gɔvmɛnt Waf? I could vividly remember wɛn wi bin smɔl, wi bin de kam dɔŋ Gɔvmɛnt Waf fɔ drama praktis. A dɔn fɔgɛt smɔl aw dɛn kɔl di ples in nem. We yu de bit drɔms and all those. Na dɔŋ ya, bikɔs a mɛmba se na dɔŋ dis stɛp wi bin de kam. Waterfront. Gud, Waterfront. Udat mɛmba Waterfront? Yu mɛmba se na dɔŋ dis stɛp wi bin de kam, nɔto so? Dis na di SLPP pati ɔfis. A biɛn de. Yu no se, fɔ di kas dɛn fɔ go insay Gɔvmɛnt Waf, yu gɛt a difrɛn rawt. Wi go sho yu da wan de jisnɔ. The old wharf step and guard house. The old wharf steps leading to the shore of the Royal. Oke. Na di waf stɛp dis. Bɔt wi nid fɔ menten am. I gɛt istri do. I gɛt istri. So definitely wi nid fɔ menten am. We yu kam, luk di stɛp. Yu si di stairs, rayt? Na di stɛp dis. A nɔ mɛmba usay Waterfront bin de na ya egen. If yu stil mɛmba usay na Waterfront, a no se na ya wi bin de kam fɔ kam du drama praktis. Yɛ, na jɔs smɔl kantin. Bɔt yu no se nɔto di men ɛntrans dis, rayt? We yu de kam fɔ kam drɔp sɔmbɔdi if yu de drayv a ka. Wi go sho yu da wan de on the other side. Dis na di Maritime Wing Base. Wi gɛt fɔ go insay de. Lɛ wi sho yu. Wi dɔn ple majik kwik kwik wan. Wi mit di fɛri de go. Ɛn dis wi du am on a Sunday insay June 2022. Fɛri de go. Tata. Yu bin si wi? Yu bin si we wi mis di fɛri? But anyway, a tɛl yu se frɔm Gɔvmɛnt Waf, wi de tek am go King Jimmy. So on a Sunday, King Jimmy nɔ de da de de. Yu si di relin dɛn, nɔto so? Yu si dɛn? Dis pol we yu si so, di layt we de de, i nɔ de wok, ɛn i sɔpoz fɔ wok. Dis ɔda pol, i nɔ gɛt bɔlb sɛf, ɛn i sɔpoz fɔ gɛt layt. Dɛn taya ya we yu si so, na dɛn taya ya dɛn kin put na di sayd, so we di fɛri kam we i jam, i nɔ go dɛnt. Luk usay di taya dɛn de. Dɛn nɔ de usay dɛn fɔ ɛng o, na di jɛti. Wetin du? Dɛn dɔn wɔn awt. So dɛn nid nyu wan dɛn. Sierra Leone Ports Authority, wetin una de du abawt Gɔvmɛnt Waf? Yu se wetin? Duya. Dɛn nid, ivin na dis jɛti ya, dɛn nid sɔm, yu no, padi pan dɛn fɔ chenj. Una go si ɔl leta pan di vidio. Ɔl una go si. Di relin dɛn dɔn rɔsti. Ɛn dis relin, i nɔ ivin kɔntinyu te go dɔŋ yanda. Nɔ kɔntinyu te go dɔŋ yanda, ɛn i sɔpoz fɔ de te na di ɛnd. Ports Authority, you need to do a better job, you know. Wi ɛkspɛkt una fɔ du sɔntin na ya o. Wi de ɛkspɛkt se di nɛks tɛm wi kam waka na Gɔvmɛnt Waf, wi go si a lot of changes. A lot. And for the better though. Wetin yu mɛmba bɔt gɔvmɛnt wak? Na piknik, na kanival? Yu mɛmba fayn, ɛ? Bɔt fɛri stil de rɔn ya o. Yu no se, yu si, na di taya dɛn fɔ ɛng, ivin do bay ɔnda. So we yu si awt ya. So we di fɛri de kam, luk di taya, yu si, ɛ? We i jam, yu de si? So di fɛri nɔ go dent. And what's up with the cleaning though? Ɛn di fɛri jɔs lɛf o. Oke. O, oke. Pipul dɛn de klin. Ɔl fɛn fɛn. Ɛ? This side of the jetty nɔ gɛt di taya dɛn. So dɛn dɔn kam link di fɛri oba ya, oba yanda. Oke. It's Explore Tripoli. The other day, yu si wi na di Kissy Ferry Terminal. Dɛn wi go akrɔs na Tagrin, nɔto so? So tide wi de na di Gɔvmɛnt Waf Terminal. Na de wi de so. But again, as a tɛl yu, wi de ɛksplɔ ya smɔl, wi sho yu arawnd. Wi de go insay maritime base, wi sho yu de. Dɛn wi kam bak, wi kam pas go bɔs King Jimmy. A nɔ gɛt mɔch wok fɔ du na ya tide. Just to explain to you ɛn mek di kamɛra du in wok. Yu se wetin? Yu nɔ sɔbskrayb yet? Come on. Subscribe naw. Wi dɔn rich 12,000 subscribers. Woohoo! Ɛ? Wi want fɔ ɛnd dis ia wit 20,000 subscribers. Yu si di FCC bildin, ɛ? Yu nɔ si am? Wet, yu go si am. Wi want fɔ ɛnd 2022 wit 20,000 subscribers. Ɛn wi ebul mek dat apin o. You know that, right? Exactly. So what are we waiting for? Ɛ? A no. Bɔt wi gɛt vidio dɛn na ya we dɔn 40,000, 45,000, 46,000 views. Ɛn stil yet wi de strɔgul fɔ gɛt likes. Bɔt we yu go na di kɔmɛnt, people like what we're doing. They just can't see themselves to subscribe, eh? Come on. We can do this, bro. Wi gɛt along. A dɔn tɛl una se di views, di likes ɛn di kɔmɛnt, na in de mek wi du wetin wi de du. Na in de mek wi want fɔ du mɔ. Bɔt if yu de gridi am, wɛl. Yu si di rayt na ya, yu no se we yu kam wit motoka, na ya yu de pas, rayt? Oke. Yu si aw wi stat jisnɔ, wi kam dɔŋ di stairs, rayt? Yu go si am jisnɔ, yu go si da smɔl kantin, restaurant. Dɛn wi go insay marine base, wi kɔmɔt bak na do. Yu si smɔl na SF panti ɔfis, yu de si ɔp ya naw. Dɛn wi waka go King Jimmy. Triple A de tek a back seat. Lɛ di kamɛra du in wok. Subscribe, oya. E, so wi go mit egen insay dis vidio. If wi nɔ mit egen, wi go mit na di ɔda vidio. Ɛnjɔy Government Wharf Ferry Terminal, Maritime Base, ɛn King Jimmy. Bɔt King Jimmy nɔ de tide o. Lɛ a du a quick disclaimer. Bɔt wi gɛt fɔ go we King Jimmy ful ɔp lɛk aw wi du Abacha Street. We King Jimmy de at in prime. Wi gɛt fɔ go de. Pipul dɛn de klin do. Wi gɛt fɔ go de. Dis na di maritime base, di wan dɛn we de gad wi wata. Na insay ya. A jɔs luk rili kwik. Republic of Sierra Leone Armed Forces Government Wharf or Wharf. Ɔlrayt. Enjoy the video. Na men tin de go ɔn so. Thank God, brother. Yeah. From yesterday, we don talk the same talk. So he say he can't call am first. The man wey dey give me money, he no carry. I say no, go the man can dey pay you. He say nothing. The one wey don dey pay you. I get the same thing.